Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Èskè nou la? Èskè nou la? Wi, pipi. Wi, pipi. Wi, pipi. Annou alé konsa. Tout moun la konsa. Èskè nou dakò? Èskè nou kontan? Tout moun la cho bouyan. Tout moun la cho bouyan. Ki cho an lanmen. Sa ki cho an lanmen. Sa ki cho an lanmen. Tout moun la cho. Cho, cho. Cho, cho. Cho, cho. Cho, cho. Annou alé konsa. Cho, cho. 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 Voilà, hip, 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 wi. Hip, hip, hip. Wi, hip, hip. Wi, hip, hip. Jòdi-la, nou ka twouvé nou an lokal a Tibwa. Wi. Alò la, ou ka fè nou an ti prézantasion a sa ki ka pasé adan lokal-la? Jòdi-la, nou ni dé moun ka matiyé yo déja, lé dansèz, lé dansè, lé mizisien, lé staff, tout moun-la ka matiyé yo osi. É osi, nou ni dé lenj adan machin-la, pou ké vwè dé lenj diféran, nou défilé adan tout komin. Ou pé vwè yo la kouché. Sé dé lenj mawon-sien ki la osi. É nou ni pétèt timoun-la ja matiyé osi. Lé paran ka suiv yo, yo akoté osi. A ben, nou ka pòté mannèv pou nou défilé aprémidi-la. Ében, ka suiv. É sé timoun-la ka vini la. Nou ni manman sé timoun-la akoté. Manman yo. Nou ni manman a dòt akoté, yo la, yo ranjé yo. Tout sa pou abiyé yo, gadé yo. Tout moun-la la. Souri. Ok. Nou ni an sèl madanm ki la akoté nou. Sé byen sèl-la la. Nou ni dé madanm, sé yo vin ban nou bèl. Pou sé moun étranjé-la wè nou. É ni madanm-la, fè gadé yo, pou yo wè ki moun madanm-la matiyé kanmenm. Nou ni staff. Tout sa sé staff, bon, sé on staff, mé i chajé. Lè i déchajé, tout biten ay fèt. Ni timoun a'y, Dominique, ay, ni Dominique kay manjé. Tout sa sé staff. Ou wè ni moun an miwa-la ka abiyé yo, ay fè yo ni miwa pou yo abiyé yo. É ni moun dèyè do a yo, ka fè tout sa. Tout sa la. Mimi, chalè, sé ka mèt difé. Dépi ou palé ba'y, ni difé, gadé, wè kouman souri a yé. Ni madanm Roger, la vi jiska goumen. Sé on, kon di moun-la, sé on patrimwàn a Tibwa la, wè, i pa kay, i ka pléré. Wè, toujou ka mandé kay pasé. Nou ni Lolo, tous les danseurs sont là. Regarde le monsieur. Eh, très bien. Nou ni sé lenj-la. Nou ni dé timoun ka vin pran dé kou, laprémidi, le soir, machin. Tout sa ka pati. Nou té pran léta-la, té fè moun mal. Sé on bigin nou té jwé avè'y. Nou mété'y la, ni tout fwi, épi jéri'w. Nou ni les linges sont là. Osi, nou ni sé tanbou-la, bon, sé tanbou-la, nou ka ba'y kou dè tanbou isi osi. Ki madanm, ki timoun, tout moun. Di ki jou? A ben, lé mèkrédi a 3 zè, an lokal-la. Osi, nou ka fè kou dè kréyòl osi. Bon, tablo-la dèyè la, ou pé vwè kay machin, kòm i machin, mé nou ka fè kou dè kréyòl osi. Alò, osi, nou ni biwo-la, sé la. Bon, twalèt-la, nou ka tounen pa lòt koté. Ni douch, ni tout sa i fo adan. Tout moun-la, sé la boutik, bon, Yé a koté a ponpyé, yo a koté a ponpyé, a koté a lékòl Dubourg, matènèl. Tout sa ki ka vwè nou, nou ka di yo, nou ka voyé on bèl rèmèsiman ba yo, é sipòtè, sa ki pa enmé nou, sa ki enmé nou. Konprann? Ou pé pa fè chwa pou moun, en. Tout sa sé lavi. Tout sa ka fè pati a lavi-la. Wi, an ka pran mannèv, sitou lè ou wè sé kannaval, sa ou manjé byen, pou pa ni sipriz, paskè kannaval, sé 2 zè di maten, 1 è di maten, é sé on sakrifis, kwa. É vou ki byen plasé adan manjé-la, paskè ou konnèt ka sa ka réprézanté osi. Wi. Si ou pa manjé, ka ka rivé'w? A wi, si ou pa manjé, ou pé tonbé, ou pa oblijé fini kannaval. É sé manjé, zò sav sé manjé, sé on biten. É sé tout moun ka manjé, mé fò ou ka manjé byen, sitou lè sé kannaval. An ki jan ou fè wodé'w pou adan kannaval-la? An wodé mwen kannaval-la, bon, i fo di kè sa, an kannaval plis dè 20 an. Bon, an tibwa, mé nou ka òganizé nou, nou ka wodé nou, nou ni on sistèm, nou ka travay an tibwa. É an tout fason, kannaval, sé pa on moun, kannaval, sé plizyè moun. Paskè sé kwa, sé l'union qui fait la force. Èskè sa évidan? Bon, sa pa évidan, sé si, kannaval ni préparasyon, nou ni atélyé, lè nou ka sòti lè swa, vréman ta. Kon yè oswa, nou té an antrènman avè sé fi-la jiska 8 è di swa, poutan sé cho bouyant. É lè sa ou enmé, sa ou ka fè, kwa. Palé nou tibwen dè défi-la, bomaten-la, an pijama. Bon, défi-la, an pijama-la, patikilyèman mwen, an té o balkon, paskè an té ka travay, adan on répa, an ka travay la kuizin bouyant, mé sou lè balkon, si balkon an té yé, sa byen pasé, déja nou té pé fè dé dènyé réglaj, é nou tyenn a pawòl an nou, nou fè défilé an pijama-la. Alò, koman ou vé di lé kannaval, lé kannavalyè? A ben, sa vé di yo kè cho bouyant, sé on tradisyon. Tout kannavalyé, tout gwoup ki ka vin a bouyant, mèsi. Mwen sé Baril Alden et je m'occupe de tout ce qui est vêtements, décor, banderole, enfin toute la partie artistique de Tibwa. An ki jan ou fè ni kapasité-lasa? Ében, an fèt, sa koumansé apati, kòm sé manman mwen ka fè sé vètman-la, é dépi, an koumansé entérésé mwen a sa, é an mèt mwen ka édé, é piti a piti, an rantré avè Tibwa, an rantré an pati CA-la, é dépi, sé mwen ki ka okipé mwen dè tou sa, an fèt. An ki jan ou entérésé'w, an ki jan ou aprann, an ki jan ou débité? Ében, lefèt kè o débi, an té adan Tibwa, an té an senp dansè, mé o bout, lè an rantré o kolèj, an koumansé, an di, bon, an ka arété avè sa. Mé an vwè kè an té tèlman enmé sa, donk an di, non, fò mwen réentérésé mwen a sa, é an vin, kòm an vwè Tibwa té on moman koté, kon tout sé gwo gwoup-la, an di, non, fò mwen fè Tibwa an komin, an gwoup a komin an mwen, vansé, pou yo konnèt kay Tibwa, paskè an sav Tibwa té ni onlo kapasité nivo mizik, mé nivo vètman, sé po té sa. Alò, an désidé an entérésé mwen, é vwala. Sa fè konbyen lanné kè ou la? Mwen, franchman, si ou konté lé zanné an té avan é konyéla la, sa dwèt ka fè, si 19 an mwen, donk sa ka fè 14 an. Wi, tou piti, dépi 3 an an koumansé a dansé. É sé on gwoup kè ou enmé? Wi, toujou. Ou toujou di on jou fò ou bay fòs-la, fò ou fè avansé. An fèt, wi, paskè an vwè tout sé gwoup-la té fò, é an ni on rèv ba Tibwa, sé nou fè winè Bastè. Donk an di, non, fò mwen kontribyé a sa pou nou élevé balan Tibwa é pou nou rivé pli lwen, an fèt. Ki koté ou ka tapé lé lidé, an ki jan ou ka fè enspiré'w? A, franchman, sa ka sòti dè tèt an mwen. Franchman, lè yo tèm-la, lè la Fédé bay tèm-la, tout sé tèm, an ka réfléchi, an ka gadé, é an toujou ka éséyé gadé on biten pa rapò a la Gwadloup. An pa enmé déwò, sòti déwò, an enmé rèsté adan tout sa ki an mwen. Lokal. Vwala, tout sa ki lokal, é dépi mwen, sé dè la ka pati tout sé zidé-la, é avè mwen, lézòt manm, nou ka éséyé mèt an plas sa pou nou fè pou. Alò, an ki jan kontak-la, rèlasyon-la ka pasé adan Tibwa avè'w? Franchman, yo ka rèkonnèt kapasité an mwen, yo ka di mwen bon, yo toujou ka rèmèsyé mwen apré chak défilé. Défwa, ou sav, kon tout asosyasyon, ni dé ti dispit, dé ti konfli, mé sa kay. Mé sa ka pran konbyen tan pou pé réyalizé dékò-la? Mwen, franchman, mwen, prèmyé dékò-la, modèl-la, sa ki pran mwen avè Lamatè tout on jouné. Mé apré, lè nou fè prèmyé-la, larèstan, mwen é Lamatè, nou pé pran 30 minit apéprè, pou fè tou sa. Alò, ki biten ou té anvi di lé kannavalyé, lé kannavalyè? Franchman, an ni on mésaj, sé pou lé piti gwoup. Fo pa yo pè lé gwo gwoup, fo yo kontinyé avansé, fo yo ni fòs, motivasyon, paskè sé sa ki ka fè on gwoup vansé. Alò, ou palé d'on mo ki fò, motivasyon. Ki jan ou ka fè motivé, ki jan ou ka fè ni motivasyon? motivasyon? Nou, adan gwoup an nou, nou ni on fason dè fè motivasyon nou. Lè nou fin on kannaval, nou sav kè pétèt nou pa pran pri oubyen nou pran pri, nou ka réyini nou é nou ka di tou sa i bon, tou sa i pa bon, é sé ti fi-la, sé ti gason-la ka mèt an plas sa pou i fè. Sé kon sa nou ka motivé nou antrè nou. Nou ka di lé bon é lé mové. Lè ou di yo lé mové, yo dakò. Lè ou di yo yo bon, yo bon. Sé konsa. Ben, kenbé rèd alò. Voilà, y a pas de souci. Vwati-la, mwen, bouyon, ka i ka fè? Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.